Bo nowość niespodzianka. Wylazła z tego mojego bifeja i jeżdżę w podziemiach u człowieka, którego wy na pewno znacie. Najbardziej znany Teksańczyk na Śląsku, najbardziej znany Ślązok w Teksasie i najbardziej znany od dzieciństwa fan kowbojskich filmów i szeryf, jak widzicie, pan Józef Quick. Witam i znowu możemy powiedzieć, że się spotykamy przy bifeju, ale salonu, bo to też jest rodzaj bifeja, tam kaj się loło, piwo, whisky, były haje, no i to był dziki zachód. A zająłem się tylko tym dzikim zachodem już przeszło 40 lat temu, tylko temu, że tam są nasi, bo w 1854 do Teksasu wyjechała duża grupa Ślązoków z Płużnicy, z Opolskiego, no i tam musieli się znaleźć w tym klimacie, wśród Indian, wśród grzechotników, innej przyrody, innego słońca, które parzyło. No i musieli się z tym zmierzyć. A powiedzcie mi o tych kiecach, boście, ja sam wlazła w kecy, mnie nie widać, ale zaraz żeście mi powiedzieli, że te kiece to były coś ich nie takie, bo wyście tam byli w tym Teksasie, nie? To znaczy takie same były kejsiki, no że oni te kiecki już stracili jak tam przyjechali, bo oni w Teksasie wszystkie baby wtedy chodziły aż do ziemi w szatach, a nasze miały kiecki do półłytki, czyli trochę nogi było widać. No i kowboje teksaskie zostawiały krowy na prerii i jechały oglądać nasze działki. Z tego było haje kupa, musieli sobie nawet szeryfa wybrać, Petera Kaczmarka, no i bronić swoich. A to właśnie potem ksiądz pisał, jak następni jechali, a do Hanki kiecek nie biercie, bo tu idą na grzech, a poniżenie służą. I oni się już posablikoli z kiecek dawno. Natomiast jak mnie zaprosili na 150 lot Panny Marii w Teksasie, to ja tam pojechał właśnie z kieckami. I brałem pary, kilka tych kiecek, całe oryginały aż do tego, włącznie z tymi koralami właśnie. No właśnie, powiedzcie mi, po coście te korale brali i boście się tak wystrachali, jak żeście mnie Chciałem, uwidzieli. żeby wyglądali jak u nas, a ja się potem przeliczył, bo tam te korale to już teraz nie wolno ani handlować, ani przewozić, bo jest zakaz w ogóle kość słoniowo, korale, tym się już w Ameryce nie handluje. No ale mi to jakoś poszło bez niczego. Ale macie taki piękny kapelusz. Powiedzcie mi, co było wspólnego, jak się rozchodził o kapelusz nasz, śląski, opolski i tamten kowbojski? No nasi mieli zawsze szerokie rondo i no plaskate. Kowboje podwijali. Ja podejrzewam, że nasze kapelusze tam się potem niczym nie różniły, bo jak ich też podwinęli, to mieli prawie te same. No a pierwsze kapelusze robili ze skóry, z królika. Dziura w ziemi, skóra wkładali, w ta dziura kamień wkładali, dookoła reszta kamieni i na słońcu się schło. A potem obrzynali nożem i już był kapelusz. A ten kapelusz to jest tak zwany Stetson amerykański, jeden teksaski, jeden z takich tam paradniejszych. No to dała mi go agencja Moczy Gęby, która tam powstała, Fundacja Moczy Gęby. No i oni mnie jakby uhonorowali prawdziwym teksaskim kapeluszem. Ja powiedzcie, kto to był Moczy Gęba, bo ja słyszałam, że go chcieli powiesić. Ksiądz Moczy Gęba był w Teksasie 2 lata wcześniej od nas, bo to był nasz farosz ze Śląska, a przed nami do Teksasu pojechali Niemcy z landów Hesja, Bawaria i oni już sam byli w Teksasie i potrzebowali księdza katolika. No i przyjechali na Śląsk i nasz ksiądz Moczy Gęba z Płużnicy się zgodził i pojechał tam. On tam był 2 lata, widział, że tam się dość dobrze żyje, nasi narzekają, że wszyscy bieda, łomiedza się wadzą, krowa jedna, koło niej pełno, a tam mają po setki krów i żyją se lepiej. No i napisał do swojej rodziny, żeby się pozbierali i przyjechali. Liczył, że ich przyjedzie koło 30, przyjechało 300. Jezus. No i miał problem. No i teraz, jak jeszcze msza odprawiali tam, gdzie dzisiaj jest Panna Maria, to tam ino dąb rósł, który do dzisiaj rośnie, ma ponad 200 lat, koło 200 lat. No i tam podczas mszy to była pastyrka, no tam jest ciepło, także w grudniu jak pastyrkę odprawiali, to było 25 stopni ciepła. Grzechotnik spadł na ołtarz. Ten taki prosty pod tym drzewem. No i dla prostego ludu to był szatan. Wszyscy się tam powadzili, rozeszli i Panna Maria założyła rodzina Moczy Gęby, a Moczy Gęba uciekł do Detroit. I w Detroit był już cały czas księdzem aż do śmierci. Dopiero po śmierci Moczy Gębę sprowadzili i grób koło tego kościoła, gdzie założył właśnie ta Panna Maria.
Ja, a jeszcze zanim mi połosprawiacie o tym to waszym sam wyszynku, szynkwasie, to ja by się was chciała zapytać o taką rzecz. Byliście tam w tym Teksasie. Powiedzcie mi, czy ludziska tam pamiętają Śląsko-Gotka? Czy one zachowują śląskie obyczaje? Czy to tak już całkiem na supasta poszło? Bo ja oglądałam w internecie piękne filmy z tymi ludźmi, które tam mieszkają i oni tak fajnie gadają, ale jak to tak jest w ich? To jest też tak, że oni trochę żyją w takiej konserwie, oni za bardzo nie chcą się otwierać. No tam do chałupów nie prosili. Tam my byli ino u jednego korzekwy, co ma dość duże rancho i oni rządzą tak, czyli gadają. Ja. No jak my tam szli, to on z daleka na koniu jechał jak John Wayne i wołał: hello hopy, pocie sadomie. No to on z nimi se pogadali, ale do hopy nas nie wpuścił. Także tam jest jeszcze coś takiego, że starsze pokolenie, może takie jak my, bo reszta się już, byliśmy też w domu starców, tam byli 90-latki, jedna miała 100 lat i z nimi szło jeszcze porządzić, pogadać, bo oni jeszcze pięknie gadali. Z mojego rocznika, koło 60 też jeszcze umią gadać, ale młodsi się rozjechali, rozeszli się po świecie. Trochę się to tam z tradycjami też jest różnie. Jedni obchodzą, wili opłatek i tak dalej, a inni już od tego odeszli. No rolady, modro kapusta to dla nich już też nie jest tak jak u nas na Śląsku. Oni już po amerykańsku jedzą trochę inaczej, tam te steki, tam jest ten inny świat. To się jeszcze trzymie, muszę to powiedzieć, dzięki księdzom. Nasze księdzy, bo ich tam było 4 naszych śląskich księdzy, bo tam nie tylko Panna Maria, ale jest Częstochowa, Kościuszko, Święta Jadwiga, Święta Helena. Tych miejscowości tam się trochę natworzyło naszych. No to oni jeszcze tam w tym kościele odprawiają po naszemu, śpiewają kościelne piosenki po naszemu. Nie wszystkie, ale podczas mszy jedna zawsze zaśpiewają. I to jeszcze ich trzymie przy swoimu. Oni właśnie wtedy płaczą. Jak śpiewają na przykład coś naszego, to żem widział na oczach, że jechały im łezki. To są wspomnienia matki, ojca, dziadków, oni to jeszcze pamiętają. To tam też było tak, że jak oni tam przyszli, przyciągli go dali, to zaraz chcieli nas odjechać. Im się tam nie podobało. Ja myślę. I no oni się boli, wiecie czego? Tej wielkiej wody. Oni płynęli 2 miesiące niecałe na oceanie, a nie płynęli do Nowego Jorku, no płynęli zaraz do Teksasu, czyli musieli koło Florydy płynąć przez trójkąt teksaski, ten bermudzki, tam ich pochuśtało, niektórzy umarli, a jak umarli, to co się robiło? Do szmaty i do wody. I ryby zezarły. I oni tak to gadają. Widzicie, my by nas pojechali, ale my się boli, że nos te ryby zezrą, jak my ta poumieramy na tym szyfie i już my nas nie przyjechali. Ja taką panią tam godą, to ona powiedziała: ja miała chopa, taki głupi był, on ci mi każdy wieczór uciekał. No, każdy się uciekał do baru, do salonu, a kaj, na prerię szedł i patrzył. I powiedział: żaden, ale to żaden mi nie zabroni patrzeć se na Śląsk. I patrzył se na wschód, tam gdzie daleko, daleko za morzem jest Śląsk. Aż umarł, ale już Śląska nie obejrzał. No teraz ksiądz Kurzaj, Franek, to jest bardzo mądry kapłan, który właśnie sprawił, że odwrócił ta sprawa. Jak Mocze Gęba ich tam sprowadzał, tak on ich teraz wozi do Śląsk i pokazuje im. On przemógł to, że już nie ma szyfów, nie ma morza, nie bójcie się, samolot leci 1 dzień i już że się tu są. No i wtedy oni się zmogli i on już tu ich ponad 1000 przywiózł. Bo on co roku przywozi koło 50 do 100. I oni tu zwiedzają nie ino na Śląsk, ale też są w Krakowie, są w Warszawie, trochę ta Polska oglądają i widzą, że dopiero największy płacz właśnie jest na cmentarzach. Bo tam jak przyjdą, to same ich nazwiska i szukają krewnych. Dla nas też jest szok, jak przyjedziesz do Teksasu i nagle idziesz na cmentarz Pannie Marii i patrzysz, same nasze nazwiska. Tam jak jest jeden tam Amerykan na pomniku albo jakiś Meksykanin, to jest wszystko, a tak nasze same. Więc to też takie jest wzruszenie, że każdy wyście tu przyciągli i tu żeście tak daleko od nas musieli żyć, użyrać się, bo to musieli się wszystkiego uczyć. Od nowo co siać, co zbierać, co się urodzi, bo upał zniszczy. Szczewiki nosić, nie? No, oni gadają, my sam farmerujemy. Ja się pytam, a co to jest? No to my tak, mamy korn, koton, konie i krowy. No to koton, korn,
no to jest kukurydza i bawełna. To oni te dwa najbardziej uprawiają, z tego żyją. Tam też byli wykiwani, bo jak oni tam przybyli, to im sprzedawali ziemię, którą nie rodziła, byle jako. W tamtym czasie śmierdziało, nic nie rosło, a teraz są panami, bo tam teraz ropa jest. A w Teksasie do piekła jest twoje. I możesz ropa se pląpać i są coraz bogatsi, nic nie robią. Czyli ci dziadkowie byli biedni, bo nic z nim nie rodziło, a tym teraz dolary na konto płyną przez to, że mają ropa. No różne są rodziny tamte śląskie, są też kowboje prawdziwe, mają po 5000, 3000 krów. Byliśmy na takim dużym właśnie teksaskim, na takiej prerii, gdzie tam było tych, no i kowboje dali, te Ślązoki jeżdżą razem z tymi Meksykanami, spędzają te To znaczy, oni no, dali tak żyją, no, elegancko chodzić to jest koltym, oni chodzą z koltami, chodzą z ostrogami przy udach, kolty mam tam, ale oni dali, to jest taki szpan. No. I oczywiście kapelusze prawie wszyscy noszą w Teksasie, w kapeluszach się je, w kapeluszach ale ten Stetson, powiedzcie mi, popadaliście, że to jest najdroższy kapelusz, takie wolę takie drogi. On może nie jest najdroższy, ale jest najelegantszy, oni go uważają. Są różne rodzaje kapeluszy. No, Meksykanie jednak noszą meksykańskie tam, wiele, ale to też od święta. Meksykanie mają te orkiestry swoje, które śpiewają i tak dalej. A mariachi, Mariachi, to oni się przebierają właśnie od święta, już jak tam się zauważyło. Natomiast nasi i Teksańczycy raczej chodzą w kapeluszach, no, tych swoich teksaskich, no, kwestia tego, że wszystko się wyinaczyło. Tam tańszy kapelusz się kupi, podobny, ale tańszy, co robią Chińczyki albo inne skośno-orskie. A prawdziwy amerykański to już jest drogi. Ten kosztował ponad $200. Dolarów. Dobra, to wam dziękuję pięknie za ten pierwszy odcinek.